13 лагьай гьадис имам ан-Нававидин гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Лугьузва сагьабиди Абу Гьамза Анас ибн Малик, رضي الله عنه, رسول الله صلى الله عليه وسلمдин хадим тир, яни къуллугъчи тир 10 йисуз. Лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Куьн там муъмин жедач, гьатта жуван стхадиз кӀан жедалди жуваз вуч кӀанзаватӀа. Яни жуваз кӀандай шей жуван стхадизни кӀан жедалди там муъмин квекай жедач лагьанва. Имам Бухари ва Муслима риваятнава. И гьадис чӀехи гьадисрикай я, яни гьар са мусурмандиз жуваз куьне кӀандай шей масадазни кӀан хьана кӀанзава. И муъминдин сифатар я. Эгер кӀан тахьайтӀа, ам гьасад ава лагьай чӀал я. Ва гьасадни, гьасад яни пехилвал, амани сувабар пучарзавай гунагьрикай са гунагь я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, пехилвал, яни Аллагь Тааладин къадардихъ галаз рази туш лагьай чӀал я. Аллагь Таалади пайнавай гьардаз вичин къисмет рази туш лагьай чӀал я. Идаз гьадан гъиляй гьам акъатна кӀанзава. Амма гьасад лугьуда, яни пехил инсан я, адан сувабар кузвалда, гьикӀ цӀаю кӀарас кузватӀа, гьадисра гьакӀ атанва. Ва мусурман акӀ хьана кӀанзавач. Мусурманди жуван мусурман стхайриз хийир кӀанзава гьамиша. Жедайвал ийизва, жезвачиз хьайитӀани рикӀивди гьабуруз кӀан хьана, гьабуруз хьана кӀанзава гьа вичиз кӀандай шейэрни. Сад лагьай шей дин. Мустагьаб я, гьатта кафирарни, гьабурузни диндал атун, вучиз лагьайтӀа им вири пайгъамбаррин везифа тир. Гьабуруз дин чириз, гьарис хьана, ва гьакӀ хьана кӀанзава мусурман. Дин хабар кьурла лагьана кӀанзава. Дин хабар кьурла лагьана кӀанзава, чирна кӀанзава, насигьат авуна кӀанзава. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Яни гунагь кӀвалахар къадагъа авуна сада садаз, хъсан кӀвалахриз эвериз, гьабурузни хийир хьана кӀанзава. Сад лагьай жуван мукьвабурулай, диде-буба, вах-стха, юлдаш, аялар ва гьакӀа. Вучиз лагьайтӀа абур аманат я, къияматдин юкъуз хабар кьазвайди. Ва эхирдай лагьай чӀал туш, яни жув вилик тефена, яни масабур жувалай вилик кутун. Ва Къуръанда سارعوا، سابقوا, ихьтин эмирар атанва Аллагьдин патай. Лагьай чӀал я, хъсан кӀвалахрал, суваб кӀвалахрал сада садалай алуда я. Ва Умарани, Абу Бакр Сиддикьан, Аллагь абурулай кьведалайни рази хьурай, гьабуруни гьакӀа сада садалай алуддай тир хъсан кӀвалахрал. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.